Cä yɛ ner yɛn nɛy ri naath gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän risalɛ dee min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Bɛ la̱r yɛ kɛ jiɛɛn Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kä Jubɛ lɛ wilayat el Wehda. Bɛ tuɔɔk nɛ nɛy ri naath ɛn ɣöö cäŋ kɛl ci Nyanlɛw kɛnɛ Rɛl cikɛ jiɛɛn, cikɛ loc guɔ wec mi ci na wä thi̱n kɛ ɣöö tɛ thäätdiɛn mi ci bath. Mëë cikɛ cop guɔ wec kä wä cäŋ wɛɛkɛ mä wɛɛ kuɔny. Cu lɛt kä nɛn cuɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi tɛkɛ nɛy ti ci luny guɔ wec. Ya bëëkɛ ni thäk mi ci bath ci luny jɔw ya yaŋ man pay dieth. Jɛn lɛt inan cuɛ rɔɔdɛ loc ɛ thäk mä rial. Mëë ca nɛn ɛ Nyanlɛw kɛnɛ Rɛl. Cuɔ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ka thäätdiɛn jiɛ lakin ba thäär ram inan in ca bi jiɛ guɔ wec. Ba naŋ guäth inan in ci na wä thi̱n. Cuɔ rɔ̱diɛn go̱o̱r dep tin kɔn in la cɔal ɣɛ nuɔ̱ɔ̱ri wäny. Cuɔ thäär inan yiɛn ɛ kɛn. Cu Rɛl cuɛ Nyanlɛw jiök ku thäk buɔth. Min ci ɣä wëë kɛ mi̱er kä tɛkɛ wuɔ̱n mi wun guäth tɔ̱diɛn mi la yiɛl nhialɛ. Rɛl la yɔ̱ɔ̱t ɛ thäk ɛlɔ̱ŋ bi thäk lec kä ŋeny. Cuɛ nɛn ɛn ɣöö thäk tɛkɛ lec nhial kä tɛkɛ lec piɛny. Cuɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thäk mɛ jɛn tɛkɛ diɛw. Cuɛ ku wee jɛn na kua̱ duɔ̱c. Kɛ ɣöö mi wɛɛ ŋi̱a̱ny bɛ ka̱c nɛ Nyanlɛw inan in buɔth jɛ. Thok la yɔ̱ɔ̱t ɛ thäk bi lec kä ŋeny. Mä mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ thia̱k kɛ wei. Cuɛ thäk cuɛ pal Nyanlɛw. Cuɛ rɔɔdɛ woc. Mëë ci Nyanlɛw wee thiec jɛ. Cu i̱ jiɛɛn ɣöö thiɔk ɣöö Rɛl. Cu lɛt inan cuɛ Nyanlɛw jiök ji̱n ay. Cɛ jiök ɣär muɔɔr inan duɔ̱c in cɛ duɔ̱c yä. Ɣän cä bi cam ni ji̱. Gɔaa ni ɣöö gua̱a̱th inan in dee wä jiëë thi̱n deri yɛ wä nyuɔ̱thä. Cuɔ jiök kä cɛ gɔaa bi naŋ ciëëndiɛn. Cuɔ naŋ ɣɔw i̱ yian ni thok luaak ɛ Nyanlɛw. Cu lɛt cuɛ Nyanlɛw jiök ku jiɛɛn bɛ ku liep. Cuɛ jiɛɛn ɛ ŋa̱r ŋëëŋ kɛ ɣöö jɛn ɛ pɛl ɛ jɛn. Cuɛ wä cop guɔ̱ɔ̱r buɔɔl. Cuɛ rɔɔdɛ ca tua̱r mi ci tëë jɛn ɛ wän. Cuɛ wee jɛn ɛ ci nhial yiɛl ɛ cä lɛc kɛ nɛn cɛ ba̱ny lëw nyaŋ liɛɛl. Kä cu Nyanlɛw cop kɛ ɣöö jɛn tekɛ gɔ̱k. Cu yɛ jiök gar gua̱a̱r cu yɛ lɛ dɔl ɛ ka̱k ka̱k cɛ ku yian ni thok duëël muɔɔr ɛn gar inan. Ɛ ɣän mi lärɛ yɛ gi̱th ɛmɛmɛ. Ɛn ɣöö walɛ bi Salva Kiir bɛ col a nhiam naath lärɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ɛn ɣöö walɛ bi Riek Machar bɛ la victim lärɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ɛ ɣän guɛyä Taban cäŋ ëë cɛ lar ɛn ɣöö Riek Machar ciɛ Kuoth ɛ raan. Ladhim ba ji̱ yiɛn. Guɛyä ɛn yiëë Riek Machar bi Taban ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö min bi tuɔɔk kamädiɛn ŋän ɛ Kiir. Ɛn bulä ɣa̱a̱ ɣɔ̱ thi̱n la yian ŋän a thi̱n. Mi wa Taban yiɛn thi̱n ba tër kɔaak pi̱ny. Ko̱n täämɛ ɛn Taban ɛn in cɛ jiɛɛn. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ kɔn wä tuɔɔk tuk tɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö Taban cɛ mal da̱ŋ bäkɛl kɛn diaal cɛ kä dä. Mal yɛn kɛnɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛ 1994 wä kä 1995. Ɛn jɛn ɛ ni ci nyuɔ̱ɔ̱n bä nä. Mal yɛn kɛnɛ Riek Machar kä Tipakiya Khartoum lɛ Salam. Ɛn ëëdan ëë ci Nuɔɔri diaal näk kä Bentiu gua̱thni diaal ɛ jɛn. Mal ëë ca wä ka̱m jɛ John Garang Mëë tha̱a̱nyɛ kɛ tirtibat al amniya. Ɛn jɛn ɛ nëëdan ëë ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ bä näk kɛ 21 yom. Ɛ ɣän ɛ Maliɛn kɛnɛ Riek Macäär mëë matdɛ kɛ SPLM. Ɛn jɛn ɛ nëëdan ëë ci Riek Macäär wä juɔc ni Congo. Guɛcä jɛ revive agreement mëë wä la Taban kɛ ɣöö ba lath rɛy. Kä cu thuɔɔk ni jɛn kɛ läth rɛy cuɔ nɛɛkɛ diaal. Cuɔ kä tuuɛ Salva Kiir. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ a dhaat tëë kɔn cikɛ bi li̱w ni kä Khartoum. Ɛ ɣän ɛ guɛcä jɛ cäŋ ëëdan ëë cɛ lat ɛn ɣöö mal. Thiɛ ɣöö mal tɔ̱diɛn kä Junub. Ɛ ɣän ɛ bi Taban ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mal in ci Gat Macär yiɛn bɛ Taban näämä wëë la dägäth. Ɛn walɛ yɛn nɛy ri naath bä yɛ jiök Taban min cɛ ben kä Walay wetdɛ. Kä ca lɔ la̱t ɛn ɣöö po̱r Taban kɛ päth da̱ŋ diɔ̱k kä Walay wetdɛ. Thil ram mi ci dämaacdɛ bi kɔl. Kɛ ɣöö yial a thɛ diaal cikɛ wä kä London, cikɛ wä kä New York. Ram mi liɛwkɛ kɛn diaal ɛ Taban. Ëë mɔ kuäär movement nä mëë jaak Junub kä däk. Kɛ ɣöö ɛn Taban ɛn itifala da̱ŋ rɛw mëë päk Bo̱o̱r mëë kɛn dee Salva Kiir dee nääth thi̱n kɛn yial ɛ la thɛt. Lɛ rɛ Taban ɛn duɔl ëë wa dol ɛ kɛn kä Jubɛ. Kä wa dol kä Walay wetdɛ kä Maŋga mëë ci piëël. Cuɔ kulɛ wä ka̱m Riek Macär ɛ kɛn lɛ rɛ Taban. Ɛ ɣän a walɛ ɛn Taban ɛn in cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Riek Macär cɛ wä kä thi̱ji̱n. Kä ca la̱t ɛ kun puɔ̱ɔ̱c i̱ mɔnɛ a bɛ SPLM ɛn ɣöö Riek Macär ca bi lony. Guɛcä jɛ ci Taban ɛ car ɛn ɣöö jɛn bi gɔaa ni ɣöö bɛ wä ka̱a̱c raar kä Walay wetdɛ. Lakin ɛ Taban ɛ kulɛ ŋäc ɛn ɣöö min mɔ tiɛl Taban rɛy tëëkädɛ. Mäni min cɛ gatdɛ cɔl ɛ gɔɔl. Ɛn gɔɔl ɛn ëë ciɛ kɛtipɛ Taban ɛ kɛtipɛ Riek Macär. Ɛn Taban ɛn ɣöö ba jakä wali wilay wetdɛ. Kɛ tipakiɛ Khartoum lɛ thalam lɛ rɛ Riek Macär. Ɛn Taban ɛn ɣöö ba wä ka̱m widhi̱i̱pɛ mëëdan ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ bɛ tirtibat al amniya bɛ kä wä tha̱a̱ny. Ɛ ɣöö ca mal ëë mɔ mal Nuäärä. Ca wä köö Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kɛ taman märiki̱th ɛ Riek Macär. Cu Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ cuɛ anthaarkɛ tëë ŋäcɛ tɔ la̱a̱t Taban kɛ duɔth guëër kɛ kun puɔ̱ɔ̱c kɛ ŋa. Cuɛ kä cu jiök kuɛ a luny jɔw. Ɛ ɣän a walɛ bi Taban ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram min ta̱a̱ buɔyɛ. Ɛn jɛ ram mi naan ɛ ŋäc rɛy inan in ba käp ɛ buɔy. Ɛ ɣän ɛ guɛc jɛ Junub Thudan bi Taban ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram ëë ŋäcɛ kä ŋäcɛ ɣöö dee ciɛŋ i̱di ɛ Riek Macär. Ɛn in ca wä nyuɔɔl ɛ kɛn kɛnɛ Salva Kiir ba ŋa̱c ɛ kɛn gaari da̱ŋ rɛw. Ɛn ɣöö wädiɛn kä China kɛnɛ Russian a ŋa̱thkɛ kɛn. Ɛn ɣöö Mɛrkɛm kɛnɛ Burthania tin ca lar mëë thöp kɛ wei kä Junub Thudan. Cakɔ thöp mi jirimin thöp kɔ jɛ caap tëë kɔn.